Please subscribe my YouTube channel Asmat Islamic Point. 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 Please subscribe my YouTube channel Asmat Islamic Point.